Peb yuav kawm tus Tshiab Ntawv Txiv ob tug uas muaj lub npe plos. Peb yuav kawm nws lub suab. Nws lub suab yog pl. Hais nrog kuv, pl. Hais ib zaug ntxiv, pl. Zoo li plow. Muab lub suab p thiab lub suab l los tso ua ke, koj yuav hnov ob lub suab ntawd. Lub suab ntawd yog pl. Mloog kuv ua ntej, pl, plev. Hais nrog kuv, pl, plawv. Hais nrog kuv, pl, pleev. Lub suab no yog pl. Mloog saib seb koj puas hnov lub suab pl nyob rau hauv cov lus uas peb siv nyob rau kab lus ntawm no: kuv, pleev, plaub, dais, duab, ua, khoom plig. Peb mloog ib zaug ntxiv: kuv, pleev, plaub, dais, duab, ua, khoom plig. No puas muaj lub suab pl? Plev. Mloog kuv xav ua ntej, nyob rau hauv lo lus plev kuv hnov nws pib nrog lub suab pl, yog li ntawd lo lus plev muaj lub suab pl. Thib lawm, no puas muaj lub suab pl? Ntuj. Ntuj tsis muaj lub suab pl, nws muaj lub suab nt. No puas muaj lub suab pl hauv pliaj? Hauv pliaj muaj lub suab pl. Lo lus twg muaj lub suab pl? Pleev, nov. Mloog kuv xav ua ntej, nyob rau hauv lo lus pleev kuv hnov nws pib nrog lub suab pl. Nyob rau hauv lo lus nov kuv hnov nws pib nrog lub suab n. Yog li ntawd, lo lus uas muaj lub suab pl yog pleev. Thib lawm, lo lus twg muaj lub suab pl? Pau, pluas. Pluas muaj lub suab pl. Lo lus twg muaj lub suab pl? Khoom plig, hlub. Khoom plig muaj lub suab